Ovo niste vidjeli nigde. Prženi krokodil. Žnjići od krokodilskog mesa. Ko voli krokodila da jede. Ovo je pečena palčetina. U rakovi. Ovo su rakovi, kradu. Šta je ovo? Šta je ovo? Durijan. To je neka biljka. Durijan. Kuruz na štapiću. Ovo su njihovi sladoledi u obliku, u raznim oblicima. Njihovo voće, neko koje mi nismo vidjeli u životu. Neke voćke. Ovo su kao šejkovi. Kao smuti. Alo, druže.